Sinurpresa kan personahis kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol na pinamamayuhan ni Jail Chief Superintendent Joel Superficial ang mga parasaod asin mga napaagi sa atubangan kan Legazpi City Public Market kasubagong aga para sa ika-4 na taon na pag-arangkada kan sa indang Love on Wheels program. Si Jason na masaod sa naman kutanin mga paninda niya sa tindahan ug mas sa mainit na goto na pigtao sa aktibidad. Sakto huli tada ipadaa siya na mamahaw. Thank you very much. Ang unexpected ko, dahil mamamalingki ako, nakita ko daming haba ng pila. Nakita ko agad BJMP. Kaya salamat. Happy Valentine to all. Ang Valentine kasi hindi is para sa lahat. Hindi yan sa bata, sa matanda, kundi para sa lahat. Kaya Happy Valentine's to all. Happy Valentine's to Ako Bicol. Mabuhay tayo lahat. Si Nanay Baby Rose, labing man na-apresyar ang inisyatibo kan grupo na mapaugmasing dangon niya na Valentine's Day. Maugmahon po, tangon yan palang ba ako nakareceive kaning burak. Maugmahon po ako. Pasalamat po ako, tadakulong po sindang napaugmangon niya na aldaw. Saro na po ako naman sa maugmahon. Apwera sa goto, na nauman ang personahis kan BJMP Bicol nin Flower Towels. May libre pang harana hali sa Reformers Band. Sigun kay BJMP Bicol Community Relations Officer Ruth Castor, taong 2020, kasagsagan kan pandemya kan puunan kan BJMP Bicol ang nasabing programa na obhetong makapaghiras din kaugmahan sa publiko urog nangunyan aldaw nin mga puso. Siring man na mas maging pusog ang sa indang relasyon sa komunidad. Nagpuon ini actually kang pandemya, year 2020. Kang panahon na ito, mamundo sa mga tao, syempre na pandemya. So inisip mi na magluwas para magtao ki aro ka di lugaw and bulaklak para makapagbigay din naman ng konting kasiyahan during Valentine's Day. Nahiling mi na dakol na naugma. So we decided in 2020 na gawin naming annual na event. This Valentine's Day and every day, pagmahalan lang po tayo. Mientras tanto, abuton sa 300 katawo ang nataawan ng libreng goto kan pasilidad. 200 katawo man ang nataawan ng Flower Towels. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.